það var sagt sérstaklega á móti svona sterku liði og þetta var dottinn í jafntefli og þetta var svona hálfsúr staðan á tíðandili þegar við vorum búin að vera með leikinn í svona í höndum okkar Já, bara þykjalega sagt komum tilbaka og vinna þetta Hann setur aukt færi og þú veintar að bara hugsa um að smetla mjög Já, ég hugsaði lítið, ég bara hugsaði um að negla og það lítið annað þetta gerir í svona þröngu færi Það bara svona samblandað af heppni og ákveðni, myndi ég segja.